kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ ku cɔ jäl gɛr mam mam thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Duel tɔ ca däk ba kɔn ram a mɛ nɛy. Ɛ ruac bia liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛ ko̱r da̱a̱n a tuɔɔk rɛy wec kä Khartoum. Kam dee ni te ci ko̱r tuɔɔk ni kɛ pay ŋuan. Ca lat ɛn tɛmɛn ɣöö ci ko̱r cɛ cop rɛy wec kä Khartoum gua̱a̱th ɛ da̱a̱n la dee mecni kɛnɛ buɔ̱mni kɛ tin kɔ̱kiɛn la ka lat kɛ thi̱n. Ca lat ɣöö ca gua̱a̱th ɛmɔ ca jɛ kɛp ɛ ni tin cual kɛ RSF kiɛ nath in kɔn tin ruac kɛ MT. Ca lat ɣöö ɛn gua̱a̱th mi kiɛ gua̱a̱th dan ti dee mecni thi̱n kɛnɛ tin kɔn diaal tin ca lat. Ca lat ɣöö ca jɛ bök ɛ dee ni tin kɔn ti la dee ni RSF. Ca lat ɣöö ca tol mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ ca jɛ nɛn thi̱n mi lun ɣöö to ci ko̱r cɛ cop rɛy wec ɛn wanɔ. Ɛn ko̱r ŋotdɛ kɛ di̱t rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Sudan. Kɛ ɣöö kɛn buɔ̱n da̱ŋ rɛw tin kɔn tin nyieeny. Lo̱k kɛn ɣöö to dee kɛ mɛc dee kɛn ka̱p cuɔ̱ŋ kiɛ dee kɛ ko̱r ka̱p cuɔ̱ŋ. Ɛn mal i̱ danɛ ca wä lat kä Saudi Arabia, cu wä pak ɛn wi̱ni kɛ ɣöö kɛn kɛ rɔ̱diɛn liŋ kɛ tin kɔn go̱r kɛn kamnikiɛn. Ɛn tɛmɛ cɛ tuɔɔk kɛ ɣöö ca gua̱a̱th mec min di̱i̱t rɛy wec kä Khartoum ca jɛ bök kä ca jɛ däk. Ca lat ɛnɔ a jɛ lɛ da̱a̱n di yɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ bia tekɛ mal.